Hauzik Thariba Kosemna Loba Class 12 examination da Yamna Cheksili, Maheiroi Singna Tapa Pambai Sizinaba Yade Haibagi Wahauda Ngasi Yairipokta Leba, XII Higher Secondary School da Maheiroi Singna Irang Horaktuna School Aduda Kamduna Thamba Gari Sing School Gi Pochai Kayamarum Thugairamle. Thagdok adu ngasi Manipuri subject thokpa numiki exam loiramdaida school asida taba Azad Higher Secondary School gi Maheiroi Singi maraktagi Maheiroi kharana classroom da bench desk na chingba thugaiba school campus manungda nungna thomba amadi school gi mapaldagi nungna thomjilakpa kaya chatharakibani thagdok adu da Maheiroi 13 lom asoka pannang kibaga loinana Yaripoksi XII da pukhatuna laikanari hairi Kayamarum da XII Higher Secondary School da thokiba laibak thiba thagdok adu Maheiroi loop taruk MSU MSF Desam KSS suk amasung AIMS na akan bamong da yaning da bafongdorakle Maheiroi loop taruk na thadorakpa cherol amana makhata na hai thagdok adu ki pau hekta paga Maheiroi loop taruk ki thomi singna mafam adu da chance ang sinduna yingsinki examination center adu da Azad Higher Secondary School gi Maheiroi chamri manga na exam thaki madugi maraktagi Maheiroi kharana exam loiramdai da chathakiba thawong asi karigidamak tawraklebano haiba khangbangam Basu examination center aduda checksina kanglon chumna exam thahanbana aranba pambai sizinaba yadabadagi asonba Maheiroi Singna irang sagalakpa oigani haibagi chingnaba lei thokliba thawdok asi taraina loba chumloi leibak amagi tungi leibak lepkadaba Maheiroi Singna aranba tawge yadabadagi irang sagatuna masagi answer script segaiba examination center oriba school gi lan thumang hantakhanba nungna thomduna asokapan kaya nanghankhiba pumnamak asi yamna ikainingai oibada natana Manipur pumbagi oina laibak thiba thawdok amani hairaduna asigumba aranba mongda irang sagatpa Maheiroi Sing asi thidoktuna matik chaba exemplary punishment ama matam chana pihaudrabadi tungda lamdamnaduna atai center kaya dasu asigumba pamdaba Maheiroi Singi moral sokpa thawdok asi thorakpa yai maramaduna hiramsida Maheiroi loop taruknasu akanba mityeng changlagani haina cherol asina makhatarakli Wanda ba ya kaido jan ngi tongsin na not phabe wanda jara Ano ka mo to dumali ha mo to dumali